Di anapod ko diri guys. Kaya mosayo kog pangguna. Mosayo tag panghinlo ning atong kalibrihan. Kamuting kahoy guys ba. Oh. Hay, tagas na kayong kalibre guys. Oh, kamuting kahoy tinan mo oh. Lapas na sa matangkad pa sa akin yung kamuting kahoy. Breathtaking view. See? Presko dito guys. Ha? Oh. Oh.